CTH. Kuv zoo siab los nthuav tawm zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Looj Theev Thaiv daim ib los yog phaj ib. Looj Theev Thaiv tsis yog ib tug me nyuam Hmoob dog dig kiag li. Nws yog ib tug me nyuam Hmoob muaj caj ces los ntawm huab tais Hmoob los yog lawv hu tias Vaj Hmoob. Yog li ntawd Looj Theev Thaiv thiaj yog ib tug me nyuam Hmoob uas txawv thiab tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau tsoom Hmoob lub sij hawm ntawd. Hmoob yog ib haiv neeg uas muaj faj lem los yog muaj dab neeg los ntev heev li lawm. Hmoob yog thawj thawj tus neeg uas coj noob qoob noob loo los cog rau lub ntiaj teb no.